Dua tale na yau kalougata ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Rogoca qo. Viti FM sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Sa dina sara na nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Nomuni tukadani veiqaravi Samu Digitaki, na vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada o ni dau vata voli mai ena yakavi vinaka nikua. Na veivanua kece sara ni dau lako lesu voli mai kina ena bogi vinaka nidai. Vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada o ni dau vata voli mai ena veivanua kece sara ni qaravi itavi. Dua tale tu na nodaru sere vou sa vakarautaki tale tu qo vei kedaru me na sere vou taki yani vei keda. Nanuma na sere vou e tiko tale ga na icocovi e vakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi Lotulevu. Bogi sara ga ni mataka sa na mai soli tiko ena e dua tale na kateni Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. E vei kemuni kece sara na wekada, e rawa ni nanumi e dua na kateni Bounty Premium Rum me vaka ni vula i gunugunu toka. Na ka ga mo cakava na live video sara ga o ni dau sarava tiko mai na veibogi kece sara ni sivi na 8 na 15 na miniti. Heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka, ka vakatale kina na taro e dau biu tiko yani na taro. Sauma mai na taro na kena levu na kena vinaka, nanuma tale ga mo biuta vata tale tu mai na kena nomu naba ni talevoni. Ka vakatale kina na yacamu me rawa ni na qiriti yani mo rawa ni nanuma kina e dua na kateni Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Vakabula tiko vei kemuni kece sara wekada o ni sarasara live tu mai ena bogi vinaka nikua ena Facebook page ni Viti FM, ena veivanua kece sara ni dau lako lesu voli mai kina. Na vakanuinui vinaka tale vei kemuni kece tale ga na wekada ka ni dau vata voli qori mai vanua tani. Vakacaca tu qori na qaravi itavi se itavi cava ni qarava tiko ena bogi vinaka nikua. Kida vei kemuni kece tale tiko ga na sema voli mai ena noda vanua, na veikorokoro, na veiyanuyanu kei na veitaudaku ni tauni. Vei kemuni kece sara na wekada o ni sarasara live tu mai ena Facebook page ni Viti FM. Ia au kalougata ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Dua tale tu na nodaru sere vou sa vakarautaki tale tu qo vei kedaru. Me dua tale ga na matasere rogo sara ena noda vanua, rawa ni ko na raica ga ni qori na caption i cake. Sa volai toka kina na yaca ni matasere kei na yaca ni sere ena sere voutaki toka vei keda ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece sara na wekada o ni sema tiko mai, na vakabula tiko yani vei Sketch Roko, bula vinaka. Tale kina vei Kolinio Mudu na Soko. Oti ga na sere ka tarava vei Tasaki, o Paula Struan, o Jupele, o Risi, o Isoa kei Suka. Eratou gunu yaqona tiko qo kei Savunawai mai Nadi. Ni oti ga e dua na siga ni tara vale. Na vakalevu na sema tiko mai Savunawai mai Nadi. Tale kina vei Sketch Roko kei iratou na nona vuvale. Vakabula tiko yani vei Naku, cola vina. Vaka ga mai Vunaqoru. Dou bula vinaka, cola vina mai Vunaqoru. Vakanuinui vinaka tu yani kei iratou kece sara na nomu ilawalawa. Vakabula tiko yani vei Buna Vakabua, bula vinaka. Bula vinaka Buna Vakabua. Vakabula tiko yani vei marama Tauvata Mita Signa, sema tale tiko ga mai na vanua levu o Switzerland. Na vakalevu marama To, na dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece tale ga na sarasara voli mai vale. Dadabe tale mai qori na vanua ni soso yaqona, o sarasara toka. O sa sivia toka nomu gunu yaqona me vaka ni sa vula i gunugunu toka. Levu toka nomu gunu yaqona. Qai vakaitavi toka mai. Ko qo ka na ka ni gunu vinaka totoka duadua. Baleta ni na kerea vinaka sara ga na nomu gaga, memu gaga ni yaqona qori. Vakaitavi tu mada ga, de dua qai yadra ni nomu tu, e dua na memu kateni Bounty Premium Rum, e. Vakabula tiko yani vei iratou kece tale ga na ilawalawa, dau vata voli mai na House of Pain Bar, vei Sketch Roko, nanumi ga na sere vei Buati, tinai Lewis, tamai Lewis kei Baby Buna, mai Doka na Suva, vata tale kina vei John Evo, cola vina qo ga mai Sabeto Nadi, dou bula vinaka mai Sabeto Nadi, cola vina, vakanuinui vinaka tu yani. Vata tale kina vei Makelesi Molekini, bula vinaka qo ga mai Vadrai Yawasewa, Drasa mai Lautoka. Bula vinaka marama tau, vata tale kina vei Mika Kichiniata. Bula vinaka qo ga mai Bulolo mai Ba, dou cola vina mai Ba, Lina Boss. E vata ga na sere qori vei na gulumatua Ben Seru, Bose na Qali, vuli kina qito tiko mai Japan, Matsumoto. Kokusai High School, Tabua, veitaqomaki ga vei Ana Raisovu kei Leo. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni kena digitaki tu mai na Viti FM. Mai itokani tu ni qaravi itavi, vakabibi na iyau kalougata ni nodaru sere vou kei Bounty. E, ni bula Kalesi Viniana, bula vinaka. Na vakalevu na sema tiko mai na bogi vinaka nikua. Ia vei kemuni na veiwekani, sa na sega tale ni tauri kedaru vakabalavu na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, matasere rogo kilai tani na noda vanua. Na Cagi Mudre ni Dela ni Ravuravu. Matasere qo na Cagi Mudre ni Dela ni Ravuravu. A vakabauta ni vuqa vei kemuni ni sa dau rogorogo tiko eso na nodratou sere me vaka na Siviara. So vei kemuni vakacacana sara vakalevu na dau vakavuna vakalevu nomu yamekemeke na gauna sa dau rogoca kina na gauna mo ni gunu yaqona kina. Ia na noda sere vou me vaka ni sa vula i gunugunu toka, eratou nanuma me yaca ni nodaru sere vou mani buli kina na sere qoka. Yaca ni nodaru sere vou toka na bogi vinaka nikua, Vula i Gunugunu. Na talanoa ni sere qoka na Vula i Gunugunu, e vola na talanoa ni sere qoka o Amueli Tora. Ia na manidia ni matasere, na Cagimudre ni Dela ni Ravoravo, Ratu Tuicakau Draunidalo. Bula vinaka. Liuliu ni matasere ka lagasere tiko na Cagimudre ni Dela ni Ravoravo, liuliu tiko ni matasere. Koya e lagata na sere qoka na Vula i Gunugunu, o Amueli Tora. Ka ra rogoca tiko na voqa ni domo i Meli Tora Junior, o Serupepeli Saukuru, o Vilimoni Vake, Vilimoni Vatonitawake. E katona na sere vou qoka na Vula i Gunugunu. E katona na sere qoka o Isireli Gumatua. Ena vola ni katokatoni na Raven Production. Vei kemuni na wekada ni sa na rogoca mada ga na yaca ni sere qoka Vula i Gunugunu, na matai ga ni ka sa votu mai na nomu vakanananu. Na vula sara ga eda sa donuya toka qoka, vakabibi kei na vula sa da vakarau lako curuma yani, na vula o Tiseba. Sa Vula i Gunugunu tu qo. Vei kemuni na wekada ni na lomatarotaro toka, na cava sara mada na Vula i Gunugunu. Vula i Gunugunu qo, qoka na kena sa vakarau mai cava tu na yabaki. Lako vata na kena soqo, na kena sa baci tuvani tu mai vakabibi o keda ena levu ni vakayaco soqo. Qoka dau kena itukutuku tiko na Vula i Gunugunu. Baleta ni kena dau marautaki tiko vakalevu na tawase ni yabaki, ka vakatale kina na siga ni sucu, e. Dau levu sara vei keda, vakabauta vei ira na luveda, ka ra dau cegu tale tiko ga mai kina, cegu tiko na vuli, ra sereki balavu tiko kina o ira tale na qasenivuli. Ka vakatale kina so na veivale cakacaka, era dau taura toka na nodra livi me ra dau gole lako kina veikorokoro, ra gade tu me ra lai vatawase tu. Na bula ni vatawase kei na kena marautaki tiko na vakarau mai cava na dua na yabaki. E dau kena itukutuku tiko na Vula i Gunugunu baleta e qoka e dua na gauna e dau levu sara kina na gunu yaqona. Na gunu yaqona vakaivua. Ia na qaqa ni sere na Vula i Gunugunu. Dau vata qo na kena qaqana. Vula i Gunugunu sa vavaci tale, tu cake mai o Ratagane. Beleti dre tale, rafia ena mai Lutuwale. Kalavata e sa baci cagina, sulu tiaba kei na dina. O tata me na raica, yaco i vale ga na niu mo na ciciga. Wiri madigi e sa na cawiri, cei sara mada e kacivi. Duri mai o Tavili, laveta na ligana me na wili. Vata qo na kena chorus, biu kila sa rorogo mai, noda Viti meda dua mai. Buki na drodro ena siga edai, kota vale ni vakasosolo, e. Dabe nona ikotokoto, dua ga na sala ki na koro. Moko voli nona ilokoloko. Nona qaqana vata tale tu qo, kaci cake o turaga ni koro, era vakadirorogo, na kosi edra domo, mutu lai dure mai e wakolo. Na itabagone era sa duvani, vula na karasi, vulavula na karasi, tubu bula ni lawaki, isa Jiova me dua na kena iwali. Toka toka na otioti ni qaqana, cibi na meca ni tuva i valu, sivi na koro qai kalu, laione sara galu, vuniniu me vakacibi valu, e. O Samuela ni sa baci caqou, tubu nodra qolou, laki moci neitou, o iko na lequ, iko na leqe, laqe ni kou, e. E vei kemuni kece sara na wekada o ni sema tiko mai na bogi vinaka nikua. Na qaqa ni sere ni Vula i Gunugunu. Mai vei iratou na matasere na Cagi Mudre ni Dela ni Ravuravu. Me vaka ni Vula i Gunugunu toka. Tovolea mada kei na vanua ga o soso yaqona toka kina qori. Ni oti ga na kena tavoci yani vei keda, talanoataki yani vei keda na sere vou. Qo ga na sere qo vei kemuni na veiwekani sa qai tavoci tu ga na vica ga na aua sa qai oti qo ka na ivatavata ni YouTube. Daumaka kevaka dou caka soqo tu qori se dou marautaka tu qori dua na siga ni sucu. Dou vakatagitaka mada, dou onotaka mada ena retio mo dou rogoca mada me vaka ni sa Vula i Gunugunu toka. Ia daru na sarava tale mada ga na kena live video. E vei kemuni kece sara na wekada o ni sema tiko mai na bogi vinaka nikua. Daru na sarava tale ga na kena live video ena bogi vinaka edaidai. Na veivanua kece sara ni dau lako lesu voli mai kina. Nanuma ga na live video ni sarava tiko qoka. Heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina ena dua na katei ni Bounty Premium Rum ka na soli tiko ena bogi sara ga ni Lotulevu qo. Nanuma na taro, na biu tiko ga na taro. Sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina, rawa ni na kalougata kina na dua na katei ni. Biuta vata mai na taro ni sa sauma tale ga, biuta vata mai kina yacamu. Ka vaka tale kina na nomu naba ni talevoni kei na vanua o vakaitikotiko kina. Sa lauta na sere ena bogi kei iko ena Viti FM. E kamica. Vei kemuni kece sara na wekada na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, mai vei iratou na matasere na Cagimudre ni Delai ni Ravoravo, ena yaca ni sere Vula i Gunugunu. Vei kemuni kece sara na wekada, kevaka o ni taleitaka na nodaru live video ena bogi vinaka nikua, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina na dua na kateni Bounty Premium Rum ka na soli tiko ena bogi sara ga ni Lotulevu qo. Vakabula tiko vei Kele ni Domo, ratou sema tiko mai Nadi Back Road, bula vinaka, vata kina vei Ben Vetani. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, sere me vata ga vei iratou na boys. Boys ni Tailevu mai na Levuka Depot, bula vinaka. Vata kina vei Livi Ralulu, bula vinaka, sema tiko ni qoka mai Vatuwaqa. Vakabula tiko vei Salim Bibi, bula vinaka, qo ga mai Taveuni. Vakabula tiko vei Nagu Levu Ilisoni, sere tara me qai vata ga kina vei iratou na sema tiko qoka i Korotasere mai Vaturova. Vata kina vei Ratu Dina ni Miloti, sere me qai vata ga vei iratou na boys kece ni Suva City Council Health Boys, qo ga na Depot, vata tiko ga na sere vei Ratu Dina Wainadoi mai Navua. Vata kina vei Apikali Raravula, malo bula, qo ga mai Newtown mai Nadi. Luke Kerlotu, bula vinaka, sere me qai vata ga vei iratou na Cauboroa Clan e Viti kei valagi. Thomas Finau, vanuinui vinaka tu yani, vinaka vakalevu Mudrau na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vakabula tiko vei Savai Ratikei, bula vinaka, vanuinui vinaka tu yani. Tavenisa Naqelevuki, kalougata tiko na qaravi tavi mai Bau, Maui Bay ga qo, ratou sema tiko mai kina. Vata kina vei Nani Rosoka, Nani Bosoka, bula vinaka, sere me qai vata ga i Tavua, na ilala ga ni gunu ti bani lolo. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Sa na mai cava tiko na nodaru sere vou. Nanuma, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Vata kina na taro. Sauma na taro na kena levu na kena vinaka, mo rawa ni na kalougata kina ena dua na kateni Bounty Premium Rum ka na soli tiko ena bogi sara ga ni mataka. Bogi sara ni mataka ena soli tiko kina e dua na kateni Bounty Premium Rum. Nomuni toka dua na veiqaravi sa mu digitaki. Me yacova tale ga na ka tarava, ni vakacegu vinaka.